הלכות ביכורים פרק ב', הלכה א', זאגט די הייליגע רמב"ם מצוות עשה להביא ביכורים למקדש, ס'איז א מצוות עשה א מענטש נעמט די ערשט געצייטיגטע פירות, ביכורים איז מלשון בכור, ער זעט ס'איז שוין רייף, מ'רעדט פון די שבעת המינים'דיגע פירות, ער ברענגט עס אין בית המקדש, און ער גייט אנערקענען אז דער אייבערשטער איז דער וואס געבט, און ער גייט לויבן דעם אייבערשטן, ואין הביכורים נוהגין אלא בפני הבית ובארץ ישראל בלבד, שנאמר ראשית ביכורי אדמתך תביא בית ה' אלוקיך, דווקא ווען ס'איז דא א בית המקדש. ומביאין ביכורים מדבריהם, די רבנן האבן געהייסן אויך ברענגען ביכורים מערי סיחון ועוג ומסוריה, פון די שטעט וואס איז געווען בעבר הירדן, וואס משה רבינו האט איינגענומען, וואס בעצם איז נישטא קיין חיוב ביכורים מן התורה, ווייל דאס שטייט נאר ביי די ארץ זבת חלב ודבש, און זיי זענען נישט בכלל אין דעם, און דאס איז סיחון ועוג האט משה גענומען, און סוריה ווייטער איז דוד המלך איינגענומען, און מען האט געגעבן פאר די מקומות פארשידענע דינים אזוי ווי ארץ ישראל, שהקונה בסוריה ווייסט מען דאך כקונה בירושלים. אבל עמון ומואב ומצרים ובבל, אף על פי שהן חייבין בתרומה ומעשרות מדבריהם אזוי ווי אונז האבן געלערנט אנפאנג פון הלכות תרומות, אין מביאים מהם ביכורים, ברענגט מען נישט קיין ביכורים פון זיי, ואם הביא ביכורים מחוצה לארץ אינן ביכורים, און אויב זיי האבן א דין ווי חוץ לארץ, אויב איינער ברענגט פון דארט פון חוץ לארץ ביכורים, האט עס בכלל נישט קיין קדושה בכלל נישט קיין דין פון ביכורים. הלכה ב', אין מביאים ביכורים אלא משבעת המינים האמורים בשבח הארץ דווקא די זיבן מינים וואס ארץ ישראל איז אויסגעלויבט געווארן מיט זיי והן, החיטין והשעורין, דאס מיינט ווייץ, גערשטן, והענבים, טרויבן, והתאנים און פייגן, והרמונים און מילגרוימען, והזיתים און איילבירטן, והתמרים און טייטלען, ואם הביא חוץ משבעת המינים לא נתקדשו. הלכה ג', אין מביאים ברענגט נישט לא מתמרים שבהרים, מען ברענגט נישט פון די טייטלען וואס וואקסן אויף די בערג, ולא מפירות שבעמקים וואס וואקסן אין טיפע פלעצער וואס איז נישט קיין געראטענע פירות, ולא מזיתי שמן שאינם מן המובחר, די אלע זאכן זענען נישט מן המובחר, אזעלכע סארט זיתי שמן וואס טויג נישט, אלא מתמרים שבעמקים. מען זאל דווקא ברענגען, פריערט האט געזאגט נישט פון פירות שבעמקים, אבער ביי טייטלען איז יא גוט אז ס'וואקסט אין די עמקים. ומפירות שבהרים לפי שהן מן המובחר, דאס איז זייער אויסגעוועלט, ואם הביא שלא מן המובחר. אויב האט ער געברענגט כגון תמרים שבהרים ותאנים סוכות, ער האט געברענגט אזעלכע פייגן וואס עס האט נישט געהאט די לעכטיגקייט פון די זון, סוכות איז מלשון המסך המבדיל, ומרוכבות, און ס'איז געווען אזוי פארשימלטע, וענבים מאובקות ומעושנות, אזעלכע טרויבן וואס איז מאובקות איז מלשון אבק אז מען האט אויסגעשפרייט אזא שטויב אויף דעם כדי ס'זאל נישט ווערן פארשימלט. מ'האט געדארפט שוין אויסשפרייטן אזוי, אדער ס'איז געווען פאררויכערט, ס'איז געווען אמאל וויל מען הרג'ענען ווערים וואס דרייען זיך ביי די פירות האט מען געמאכט אזא ספעציעלע רויעך, לא נתקדשו, ווערט עס נישט הייליג, ווייל די גמרא דרש'נט פון די פסוק ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ראשית מיינט פון די בעסטע, באיכות, ס'באקומט נישט קיין קדושה. הלכה ד', אין מביאין ביכורים משקין, מ'ברענגט נישט קיין ביכורים משקין ווען איינער קוועטשט אויס פירות, חוץ מזיתים וענבים בלבד. שנאמר פרי האדמה, ווייל ס'שטייט אין פסוק פרי האדמה און נישט ווען מ'האט געמאכט דערפון א משקה, א משקה איז נישט קיין פירי, אויסער יין ושמן וואס האט א עקסטערע חשיבות, דאס זעט מען אלעמאל, די דרך איז מ'איז מגדל זיתים וענבים כדי עס אויסצוקוועטשן און צו מאכן די משקים היוצא מהם, ואם הביא משקה אין מקבלים ממנו. הלכה ה' הקרובין לירושלים מביאין תאנים וענבים לחים, די וואס זענען נאנט צו ירושלים ברענגען פרישע תאנים נישט קיין אויסגעטריקענטע, והרחוקים און די וואס זענען ווייט מביאין אותן גרוגרות וצמוקים, ברענגען די תאנים וואס איז שוין אויסגעטריקענט, אויסגעטריקענטע פייגן הייסט גרוגרות וצמוקים דאס איז אויסגעטריקענטע טרויבן און דאס קען מען יא ברענגען פון דערווייטענס. הלכה ו' אין מביאין ביכורים קודם עצרת, מען ברענגט נישט קיין ביכורים פאר שבועות, שנאמר וחג הקציר ביכורי מעשיך, חג הקציר דאס מיינט די חג השבועות, איז דעמאלטס איז ביכורי מעשיך, ואם הביא אין מקבלין ממנו, אלא יניחן שם מען זאל עס לאזן דארט און ווארטן עד שתבוא עצרת ויקרא עליהן, וכן אין מביאין ביכורים אחר חנוכה, די שפעטסטע וואס מען קען ברענגען איז. חנוכה. שהביכורים שבוכרו אחר חנוכה, הרי הן חשובין ווערט שוין פאררעכנט משנה הבאה, ויניח אותן עד אחר העצרת, זאל ער ווארטן ביז די נעקסטע יאר שבועות און נאכדעם קען ער עס ברענגען. הלכה ז'. אין מביאין ביכורים לא מן החדש על הישן ולא מן הישן על החדש, מ'ברענגט נישט פון נייע אויף אלטע פון אלטע אויף נייע. כיצד? לא יביא מפירות שחנטו קודם 15 בשבט על פירות שחנטו אחר 15 בו. 15 בשבט ווייסט מען דאך איז ראש השנה לאילנות, דעמאלטס גייט אריין די פליסיגקייט, די זאפט, די שרף פון די אילן גייט אריין אין די פירות, און ממילא דעמאלטס פאנגט אן ווי א נייע יאר. מען קען נישט ברענגען ביכורים פון איין יאר אויפן אנדערן, נאר טאקע וואס איז געוואקסן דעמאלטס. אחד הנטוע ואחד העולה מאליו, זאגט ער סיי א בוים וואס מען האט געפלאנצן, און סיי א בוים וואס איז פון זיך אליין געוואקסן, האט די זעלבע דין שנאמר ביכורי כל אשר בארצם, אלע ביכורים וואס איז בארצם, כל קומט מרבה זיין, אפילו זאכן וואס פון זיך אליין געוואקסן האט אויך די דינים פון ביכורים. הלכה ח', ופירות של שותפין חייבין בביכורים. שותפים האבן צוזאמען א פעלד, איז אויך חייב בביכורים שנאמר שטייט אין פסוק כל אשר בארצם. בארצם איז א לשון רבים צו זאגן אפילו די קרקע באלאנגט פאר שותפים איז חייב בביכורים. הלכה ט', הגדל בעציץ, עפעס וואס איז געוואקסן אין אזא פלענט אין א עציץ אף על פי שהוא נקוב, אפילו עס איז געלעכערט און ס'האט א יניקה פון די קרקע. והגדל בספינה וואס איז געוואקסן אויף א שיף, אינו מביא ממנו כל עיקר ברענגט מען בכלל נישט קיין ביכורים שנאמר בארצם, דווקא וואס ס'וואקסט בארצם, כאטש אפילו אין אלגעמיין נעמט מען דאך אן אז עציץ אויב ס'איז נקוב האט עס א דין ווי קרקע, לגבי כלאים, לגבי תרומה, אבער ביי ביכורים דרש'נט מען פון די איבעריגע בארצם אז ס'דארף זיין ממש בארץ און נישט אז ס'קומט פון אנדערע פלעצער. אבל מביא מן הגדל בגג ובחורבה. ער ברענגט אבער יא פון וואס ס'איז געוואקסן אויף א דאך אדער פון א חורבה וואס הייסט יא בארץ, אפילו ס'איז נישט אין א געהעריגע פעלד. הלכה י', הנוטע אילן בתוך שדהו, א מענטש האט געפלאנצן א בוים אין זיין פעלד והבריחו לתוך שדה חברו או לרשות הרבים. ער האט עס איבערגעבויגן, דאס מיינט ער האט גענומען אזא צווייג דערפון, ער האט עס אראפגעבויגן, ער האט עס באהאלטן, אונטערגעגראבן אונטער די ערד, כדי עס זאל כאילו ארויסוואקסן נאך א נייע קליינע ביימעלע פון דעם. או שהיה נטוע בשדה חברו או ברשות הרבים והבריחו בתוך שדהו, דא טוט ער פארקערט, דער עיקר בוים איז ביי יענעם אדער אויף די גאס, און ער מאכט א נייע צווייגעלע זאל ווערן ווי א בוים פאר זיך אין זיין פעלד. או שהיה עיקרו בתוך שדהו והבריח קצתו בתוך שדהו. ס'איז טאקע געווען אין זיין פעלד די עיקר, און די הברחה איז אויך אין זיין פעלד, אבער ודרך הרבים או דרך היחיד מפסקת באמצע בין העיקר והצד המוברח, ס'איז דא עפעס א זאך וואס איז מפסיק אינמיטן צווישן די עיקר פון דעם בוים און די צד וואס ער האט מבריח געווען, אינו מביא ביכורים לא ממה שהוציא ברשות זו ולא מן הצד שברשות האחרת, שנאמר ביכורי אדמתך עד שיהי' כל הגידולים מאדמתך. וואס מיינט אדמתך? ס'איז אויף דיין חלק, אויף דיין שטח. און נישט אז ס'זאל קומען עפעס א יניקה פון א צווייטע פלאץ אז דאס פעלט אין אדמתך. און די הברחה מיינט דאך אז ס'איז יונק פון רשות הרבים אדער פון די רשות פון דיין חבר, פעלט עס אין ביכורי אדמתך. הלכה י"א. נתן לחבירו רשות להבריח בתוך שלו, אפילו לשעה. ער לאזט אים פאר א מינוט, פאר א קורצע צייט, הרי זה מביא קען ער שוין ברענגען. ווייל איינמאל ער געבט אים רשות, הייסט עס שוין נישט בגדר פון א גזלן, ס'הייסט אזוי ווי אדמתך. וכן אם היה אילן סמוך למיצר חברו, או נוטה לשדה חברו, אויב די בוים, נישט יענער געבט מיר רשות, אבער איך האב אויך נישט געטון קיין עוולה, פשוט איך האב א בוים ממש ביי די גבול, אטאמאטיש בייגט זיך אריין א חלק ביי מיין חבר. אף על פי שחייב להרחיק, כאטש אפילו ער דארף מרחיק זיין אלס הלכות שכנים, האב איך געדארפט מרחיק זיין פון אים, הרי זה מביא וקורא, שעל מנת כן הנחיל יהושע את הארץ. יהושע בן נון האט צוטיילט ארץ ישראל, און ער האט זיך אויסגענומען פארשידענע תנאים מיט די מענטשן אז מ'זאל נישט אזוי מקפיד זיין איינער אויפן אנדערן. לגבי מצוות ביכורים, איז דא אין הלכות נזקי ממון טוט דער רמב"ם אויסרעכענען די זאכן וואס האט זיך אויסגענומען איינער גייט דורך יענעמ'ס שטח און אזוי ווייטער, און דא איז איינע פון די זאכן, אז לגבי ביכורים זאל מען קענען ברענגען אפילו ער דארף טאקע מרחיק זיין, אבער אויב וואקסט עפעס ארויס, זאל עס הייסן אז ס'זאל זיין כשר פאר ביכורים, אזוי האט מען זיך אויסגענומען, און ס'איז נישט געפערליך. הלכה י"ב, האריסין והחוכרין, דאס איז מענטשן וואס ארבעטן אין א פעלד און זיי באקומען א געוויסע פראצענט פון די פראדוקציע וואס ס'וואקסט, אדער באקומען זיי נישט א פראצענט, א דבר קבוע, אבער אויך פון די גידולים וואס וואקסן, נישט זיי ווערן באצאלט. ובעלי זרוע שאונסין את הבעלים. אדער ווילדע מענטשן וואס צווינגען די בעלים ולוקחין ארצותם מהן בפחות, זיי קויפן קלאמפיש, ער קויפט אפ די פעלד פאר זייער א ביליגע פרייז, ער צווינגט יענעם עס צו פארקויפן. והגזלנים, איינער וואס האט סתם אזוי געגזלט, אינן מביאין ביכורים, ברענגען נישט קיין ביכורים, ואפילו נתייאשו הבעלים, אפילו עס איז געווען יאוש בעלים, ער מיינט באופן ווי ס'איז גזלנים אדער בעלי זרוע. נאך אלץ איז דא א דין קרקע אינה נגזלת. יא אבער יענער האט שוין לאנג אויפגעגעבן, ס'העלפט נישט, ס'ווערט נאך נישט דיינס. געווענטליך איז דא א זאך וואס הייסט קניני גזילה, אז יענער האט אויפגעגעבן ווערט די זאך מיינס, אבער נישט ביי קרקע, ס'איז אינה נגזלת. און ממילא ווערט עס נישט דיינס און ס'פעלט אין אדמתך קענסטו קיין ביכורים נישט ברענגען. שנאמר שטייט אין פסוק ביכורי אדמתך. הלכה י"ג. הקונה אילן אחד בתוך שדה חברו, אז איינער האט געקויפט א בוים, ער קויפט א בוים פון זיין חבר, ער האט נישט באקומען קרקע מיט דעם, ס'איז נאר א בוים, אינו מביא לפי שאין לו קרקע, ער קען נישט ברענגען די פירות וואס וואקסן אויף די בוים, ווייל ער קען נישט זאגן האדמה אשר נתתה לי, חוץ אויב ער קויפט בפירוש אויך אפ א שטיקל קרקע. והקונה שלושה אילנות יש לו קרקע. אזוי איז די הלכה אין דיני מקח וממכר אז א קונה באקומט די קרקע וואס איז צווישן די ביימער אויב קויפט ער דריי ווייל דאס איז די סדר מען פארקויפט עס מיט די קרקע ואף על פי שאין לו אלא אילנות בלבד הרי הוא כמי שקנה קרקע ווייל וואס ער מיינט צו זאגן איז, כסף משנה רעדט פון דעם, כאטש אז מען קוקט נאך אין הלכות מקח וממכר איז נאר אין געוויסע אומשטענדן באקומט ער מיט די שלושה אילנות קרקע, נישט אלעמאל איז דא די תנאים, אבער לגבי ביכורים דארף נישט זיין אז די אלע תנאים זענען נאכגעקומען די פארלאנג, ווייל די ביימער אליין קען איך אפשר פאררעכענען ווי קרקע, ווייל ס'כאפט אזא מין שטח פון יניקה אז ס'ווערט אזוי ווי פאררעכנט ווי איך האב קרקע. קנה אילן אחד וקרקעו הרי זה מביא. מאך נישט קיין טעות זאגט ער, אויב האסטו געקויפט אפילו איין בוים אבער מיט די קרקע איז קען ער ברענגען, ס'איז ווייטער אשר נתתה לי, איך האב נאר געזאגט פריער אז אויב ברענגט מען פון א בוים וואס דו האסט סתם געקויפט א בוים און דו האסט נישט בפירוש אויך אפגעקויפט א שטיקעלע קרקע מיט דעם, איז קענסטו דעמאלטס נישט ברענגען קיין ביכורים. הלכה י"ד, הלוקח פירות תלושין, ער האט געקויפט סתם פירות, אפגעריסענע פירות, ולקח הקרקע. שפעטער איז ער געגאנגען, ער האט אויך אפגעקויפט די קרקע אויף וואס די פירות זענען געוואקסן, הרי זה מביא ביכורים. כאטש אפילו קודם האט ער באקומען די פירות תלושין, יעצט איז ער עקסטער די בעלים אויף די קרקע, ער קען ברענגען ביכורים שהרי יש לו קרקע ופירותיה. למעשה האט ער די פירות, ער האט יעצט א קרקע, האדמה אשר נתתה לי, אלעס שטימט. מכר לו פירות חוץ מן הקרקע, אויב קויפט ער די פירות אויסער די קרקע אפילו מחוברין. מוכר אינו מביא שהרי אין לו פירות דא, ביידע זענען אויסגעשפילט, די מוכר וואס ער האט נאך די קרקע, ער קען נישט ברענגען פארוואס ער האט נישט די פירות, ולוקח אינו מביא שהרי אין לו קרקע, חזר המוכר ולקח הפירות מן הלוקח, אויב די מוכר גייט און ער קויפט צוריק אפ די פירות פון די לוקח, יעצט האט דאך די מוכר ביידע, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נישט הואיל ונדחה ידחה, יעצט די מוכר בנוסף צו די קרקע האט ער אויך פירות, הרי זה מביא שהרי יש לו קרקע ופירותיה, הלכה ט"ו, המוכר שדהו לגוי, וחזר ולקחה ממנו, שפעטער קויפט ער צוריק אפ זיין פעלד פונעם גוי, הרי זה מביא ממנו ביכורים מן התורה, שאינה נפקעת מן המצוות בקנין הגוי כמו שביארנו. אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט אין הלכות תרומות, ס'איז ארץ ישראל, און ארץ ישראל האט מצוות, מצוות וואס זענען תלוי אין די פעלדער, און אפילו עס איז געווען ביד הגוי, איז עס נישט נפקע געווארן. איז ברענגט מען יעצט ביכורים. ס'איז נאר נוגע פארשטייט זיך ווען דו קויפסט עס צוריק אפ פונעם גוי, ווייל אויב נישט האסטו דאך נישט קיין צוטריט צו די פירות. אבער יעצט אז כ'האב עס צוריק געקויפט, איך פאנג אן צו קלערן אפשר דארף איך נישט געבן ביכורים, ווי איז שייך ביכורים? ס'איז דאך געוואקסן תחת יד גוי, ס'איז דאך געווען דעמאלטס פארקויפט צו אים ווען ס'איז געוואקסן, וואס האב איך יעצט צו מאכן ביכורים פון דעם? זאג איך אים זאלסטו וויסן אז דאס האט גארנישט אויפגעטון, ס'איז אין קנין לעכו"ם להפקיע, מפקיע צו זיין די מצוות וואס האט צו טון מיט פעלדער. הלכה ט"ז, אשירה שבטלה, א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצן לשם עבודה זרה און ס'איז אסור בהנאה, שפעטער האט מען עס מבטל געווען פון צו זיין עבודה זרה, באופן ווי ס'איז מותר בהנאה, ווי אזוי ס'איז מבואר אין הלכות עבודה זרה. אין מביאין ממנה ביכורים, שהביכורים כקדשי מקדש הן, ביכורים האט די זעלבע דין ווי קדשים, ווי קרבנות, וואס מען טאר נישט ברענגען אין בית המקדש א מיאוסע זאך אפילו ווען ס'איז שוין נישט דא פאקטיש די איסור הנאה דערפון ווייל מען האט עס מבטל געווען, אבער מיאוס פארן אייבערשטן איז עס, ס'פאסט נישט אז מען זאל עס ברענגען ממילא גייט נישט אן קיין דיני ביכורים. הלכה י"ז, הביכורים אין להם שיעור מן התורה. נישטא קיין שיעור מן התורה, אבל מדבריהם צריך להפריש אחד משישים, מ'קען ברענגען אפילו א משהו אבער די רבנן זאגן אז מ'זאל געבן א זעכציגסטל, ורוצה לעשות כל שדהו ביכורים עושה, דער וואס וויל מאכן זיין גאנצע פעלד ביכורים קען ער. ס'איז דא א דין ביי תרומה און ביי חלה אז ס'איז נישט חל אז איינער מאכט די גאנצע אלע פירות זאל ווערן תרומה, די גאנצע טייג זאל ווערן חלה, ס'פעלט אין ראשית, אבער צו מאכן די גאנצע פעלד ביכורים, מ'קען, ס'איז חל. הלכה י"ח, הפריש ביכוריו, אויב האט ער מפריש געווען ביכורים, וחזר והוסיף עליהן שפעטער לייגט ער צו נאך פירות פון יענעם מין, או שעטרן, אדער איז געגאנגען און האט עס שיין באצירט דורכן צולייגן פירות פון אן אנדערע מין, איז ביי ביידע מיינט עס ער האט צוגעלייגט פירות, נאר והוסיף עליהן מיינט ער האט צוגעלייגט פון די זעלבע מין, או שעטרן מיינט ער האט עס שיין געמאכט דורכן לייגן אנדערע פירות. הרי התוספת כביכורים, די תוספת וואס ער האט יעצט צוגעלייגט האט אויך א דין ווי ביכורים אדער די עיטור, ווייל ס'האט נישט קיין שיעור וויפיל מ'וויל קען מען צולייגן. במה דברים אמורים בשהביא מארץ ישראל, אבל אם הביא מעבר הירדן או מסוריה, וואס אונז האבן פריער געזאגט אז ס'גייט דארט אויך אן ביכורים מדרבנן, אבער דאס איז נאר די ערשטע מאל ער געט די ביכורים, ס'איז נישטא וואס צוצולייגן, אין תוספת הביכורים כביכורים, ואף על פי שאינה כביכורים אינה נאכלת אלא בטהרה, כאטש אפילו איך האב יעצט געזאגט אז דארט ווערט נישט פאררעכנט די תוספת הביכורים אליין דארף מען עס עסן בטהרה. ואין מעטרין את הביכורים בכל מקום אלא משבעת המינים, פירט ער אויס סתם אזוי זאלסט וויסן דאס וואס איך האב דיר געזאגט אז איינער קען שיין מאכן, כאילו באצירן, מעטר זיין, פירות של ביכורים מיט אנדערע פירות, דאס טוט מען נאר מיט פירות פון שבעת המינים, דאס איז די שיינקייט, אנדערע פירות פון שבעת המינים וואס איז נישט די ארגינעלע ביכורים אבער איך בין עס מעטר מיט דעם, און נאר אויף דעמאלטס זאגט מען אז ס'איז חל די דין פון א עיטור פון די ביכורים אז ס'האט אויך א קדושה. הלכה י"ט, כיצד מפרישין הביכורים? לאמיר הערן די סדר הדברים וויאזוי ס'גייט צו ווען א מענטש איז מפריש ביכורים. יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביכרה, ער זעט א שיינעם פייג וואס איז שוין ביכרה, דאס מיינט אז ס'איז שוין רייף געווארן, אפילו ס'איז נאכנישט אינגאנצן פארטיג אבער ס'איז גענוג ביכרה, ווי אונז וועלן זען שפעטער פונקטליכער וואס דאס מיינט. אשכול שביכר, ער זעט א גאנצע אשכול א הענגל פון טרויבן וואס איז ביכר, רימון שביכר, קושרן בגמי טוט ער עס צובינדן מיט א גמי, ס'איז לאו דווקא מיט א גמי, מיט יעדע זאך וואס ער וויל ואומר הרי אלו ביכורים, און דעמאלטס ווי נאר ער זאגט עס, והן נעשין ביכורים במחובר משקרא להם שם, ואף על פי שעדיין לא בשלו כל צרכן, אפילו ס'איז נאכנישט אינגאנצן רייף, וכשיגמרו ווען ס'וועט אינגאנצן פארטיג ווערן, ויתלוש אותן מן הקרקע אינו צריך לחזור ולקרות להם שם, ווייל נאך זייענדיג במחובר ווען ער האט עס קודם געזאגט האט עס חל געווען. לא הפרישן במחובר ולא קרא להן שם, ותלש את הפירות קודם האט אפגעריסן די פירות, הרי זה מפריש אחר שנתלשו, טוט ער עס מפריש זיין שפעטער. ואם נטמאו הפירות כולן אויב אלע פירות זענען טמא געווארן, ווילאנג ס'איז נאך מחובר אויפן בוים קען עס נישט טמא ווערן, אבער קודם האט מען עס אפגעריסן און ס'איז אלעס טמא געווארן, איז נישט דא פון וואס צו נעמען ביכורים, ווייל וואס האב איך פון טמא'נע ביכורים? אינו מפריש ביכורים בטומאה, אלא מפריש מן הטהור על הטמא לכתחילה. וואס ער וועט דארפן טון איז גיין פון אנדערע פירות וואס זענען טהור, וועט ער דעקן אזוי ווי מ'קען ביי תרומה, און נעמען פון איין זאך אויפן אנדערן. נעמט ער פון אנדערע פירות, פארשטייט זיך אויך פון די שבעת המינים, און ער גייט עס מאכן טאקע ביכורים אויף דעם. אנדערש ווי ביי תרומה וואס מען טאר נישט לכתחילה גיין מפריש זיין מן הטהור על הטמא, דא טוט מען יא, מען איז מפריש לכתחילה מן הטהור על הטמא. ואם אין לו פירות אחרות להפריש מהן, יראה לי זעט מיר אויס אויב ער האט נישט קיין אנדערע, טוט מען נאך אלץ גארנישט, שאינו מפריש בטומאה, שאין מפרישין לאבד, מען גייט נישט גיין מפריש זיין עפעס אפיציעל ס'זאל גיין לאיבוד, און דא ווייס איך די ביכורים גייט גיין לאיבוד, ווייל מען קען גארנישט טון מיט דעם, אזוי ווי אונז גיימיר זען יעצט שפעטער אז ס'איז נישטא וואס צו טון מיט טמא'נע ביכורים, הייסט זיך עס לאבד, פארוואס זאלסטו עס טון? וכן יראה לי זעט מיר טאקע אויס שהביכורים שנטמאו אינו משיג בהן התנור כתרומה טמאה מפני שהן כקדשי מקדש, תרומה טמאה קען די כהן נעמען, און וואס האט ער דערפון? עסן טאר ער דאס נישט ווייל ס'איז עונש מיתה בידי שמים, אבער ער קען עס נוצן פאר זיין אויוון, ער קען מיט דעם הייצן און קאכן, מה שאין כן ביי ביכורים טמאים, זאגט דער רמב"ם זעט אויס ווי ס'איז קדשי מקדש, און ביי קדשי מקדש, א קרבן וואס ווערט טמא דארף מען פארברענען, איז די זעלבע זאך ביכורים. הלכה כ'. המפריש ביכורים, ונמקו ס'איז צעגאנגען או נבזזו, אדער ס'איז בארויבט געווארן, או אבדו, ס'איז פארלוירן, או שנגנבו או נטמאו, ס'איז גע'גנב'עט געווארן אדער ס'איז טמא געווארן, חייב להפריש אחרים תחתיהן, שנאמר, תביא בית ה' אלוקיך. קענסט נישט זאגן איך האב געטון מיינס, איך האב מפריש געווען. זיי מפריש די ביכורים כדי צו ברענגען עס צום אייבערשטן, מלמד שהוא חייב באחריותן עד שיביאם להר הבית. הלכה כ"א, המפריש ביכוריו להעלותם בידו לירושלים, לא ישלחם ביד שליח זאל ער עס נישט שיקן מיט א שליח, וויבאלד די שליח וועט נישט קענען ליינען די פרשה פון ביכורים, שפעטער אין פרק ד' גייט זיין מבואר אז ליינען קען מען נאר אליין נישט מיט א שליח, ואם ליקטן לכתחילה על מנת לשלחם ביד שליח, הרי זה מותר לשלחם. אויב האט ער עס לכתחילה גענומען כדי צו שיקן מיט א שליח, איז כאילו קיינמאל נישט מחיוב געווארן בקריאה, ווען דו נעמסט עס אליין מיט פלענער עס טאקע ארויפצוטראגן אליין, איז געווארן מחיוב בקריאה, ווייל דו קענסט זאגן האדמה שנתת לי ס'איז דיינס, און יעצט אויף איינמאל גייסטו עס איבערגעבן פאר א שליח, איז א עוולה, דו גייסט עס יעצט אויף איינמאל מפקיע זיין, ס'גייט שוין נישט זיין קיין קריאה, מ'קען נישט ליינען. אבער אויב דו האסט לכתחילה אינזין געהאט אז דו גייסט עס שיקן, וואס דאס איז צוויי אנדערע זאכן ווי אונז וועלן זעהן בהמשך, ס'איז דא די מצוה פון ביכורים אבער ס'איז דא מצבים ווי א מענטש קען נישט זאגן אדמה שנתת לי ווייל ער איז נאר א שליח למשל, איז אויב דו מאכסט עס לכתחילה כדי צו שיקן מיט א שליח איז נישט קיין פראבלעם און מ'קען עס טאקע שיקן מיט דעם שליח.